I mua tata nei, kitea ai koutou kei Haina te Minita Whakawhanake i ngā Take Māori e ārahi nei i tētahi tira pakihi Māori ki ngā tāone huri noa ki te matapaki kaupapa tauhokohoko. Nō nā tata nei whai wāhi ai māua ko te Minita ki te kōrero kōrero i a ia i Beijing. Ko taku pātai tuatahi ki a ia menā rānei ka taea e ia te whakaahua i te pito mata kei Haina mō te whakawhanake kaupapa pakihi Māori. Te tūmanako e ka whakatūwherahia te kuaha ki te honga i haramai i taku taha, kaua ki a rātou anake, engari ki ngā, ngā kamupene, ngā rōpū o te wā kāinga, whānui tonu. He tirohanga pai tēnei mō te honga i haramai i taku taha, kua kitea mai ai te nui o tēnei whenua, ā, ka mutu kua kitea anō hoki ngā huarahi e hia kē nei kei mua i a rātou, ā, kia taea ai rātou te, te, te whiwhi i ngā painga, kaua mō rātou ake, engari, ā, mō te iwi, mō ngā rūnanga, mō ngā poari, ā, mō ngā kamupene o te wā kāinga. Nō reira, koinā te painga ake o tēnei hīkoi. Kei te whakatenatenatia koe e ngā umanga pēnei i a Miraka, i a Ngāi Tahukaimoana, kua whai tūranga kē ki konei? Pai tonu mō tērā hunga kua āhua tangata whenua mai ki konei, ā, kua whai tūranga waewae ki konei, engari ko te painga ake o te hunga i haramai i taku taha, ā, kua, kua tuwhera anō te kuaha ki ētahi atu, ā, i ngā rā kua hipa ake, ā, e hāngai tonu te titiro, ā, ki te mea hiika, ki ngā mea poro rākau, ā, ka mutu, ā, āhua mutu mai i reira ko ngā, ā, ko ngā pāmu, ko te miraka anō hoki. Nō reira, i tēnei wā, arā anō ētahi haramai ki te kōrero mō ngā mahi tūruhi, ki te kōrero mō te āhuatanga o te moni, ā-pēke nei, ka mutu ko ētahi atu o ngā rawa o te wā kāinga me ētahi ōhanga hou o tēnei ao. Nō reira, te tūmanako ia he tīmatanga anō hoki tēnei e whaiwhai haere i ngā mahi a Pita i te wā i a ia, ka mutu te tūmanako ka, ka haere ake tētahi tira o konei ki te wā kāinga ki te whakatuwhera anō i te kuaha mō Ngāi Tāua. Kei te mōhio koe i te nui rānei, i te iti rānei o te pūtea kei reira e tatari mai ana ki ngā pakihi Māori, ka mutu, kei hea wērā huarahi wātea? Kāore te tino mōhio pēhea te nui o ngā huarahi, o ngā moni pea ka taka mai ki roto i ngā ringaringa. Ko te mate kē, he pakupaku tonu a Aotearoa, otirā tāua te ao Māori i tēnei whenua. Ka taea noa au ka kōrero ki ētahi o ngā, o ngā kamupene pāpāho, i puta te kōrero, ā, tēnā ko wai koutou ngā Māori, he hiahia nōna kia rongo i ngā kōrero mō te ao Māori. Engari, arā anō ētahi kua rongo nei mō te āhuatanga o ngā painga o ngā kamupene Kua whai wāhi ki konei, nō reira ko te tūmanako he whakatūwhera i te koha pēnei tāku e kī nei. Ki tō titiro, he hononga pai kei waenga i te Māori me Ngāi Hainamana? I taku mōhio, e āhua ngāwari tā tātou noho mēnā ka hoki rā anō ki ō tātou tikanga. Ko te kōrero i tō tātou reo, kia te rongo i te wairua o tō tātou reo, ka mutu ki te waiata, ki te kawe mai i te āhuatanga o te tikanga Māori i roto i ngā nekeneke ā-pākehī, ko rongo au i te āhuatanga o te ara whanaunga a tētahi ki tētahi. Ehara i te mea mō te āhuatanga o Haina ki a tāua, engari arā anō nā iwi o te ao e rongo nei i tērā momo wairua, nā te āhuatanga o tā, o tā tātou noho ā-Māori nei. Reira, koinei au i haramai ai, me taku āki ki taku rōpū, me noho Māori, me noho tūturu Māori i roto i ngā nekeneke i a rātou e tūtaki atu ana i ētahi, i a rātou e harirū ana ki ētahi, i a rātou e kōrero ana ki ētahi. Hei whakamutu ake, e uapare ana a Rino Tirikātene i a koe mō te whakahekenga o ngā tahua a Te Taura Whiri i te Reo Māori, he aha tāu ki tāna e whakapae nei? Kei te hē tērā o ngā mema o Te Tai Tonga, me pēnei rawa te kōrero, e ōrite ana te moni ka tukuna atu ai e te kāwanatanga ki Te Taura Whiri. Engari kia mōhio mai tērā, tērā mema, e rua ngā wāhanga. Tuatahi, ko te moni whakahaere mō Te Taura Whiri, kāore he rerekētanga. Engari tuarua, ko te moni, te tikanga ia ka, ka tukuna atu ki te hāpori, ka riro mā Te Mātāwai e tuku, kaua mā te, mā Te Taura Whiri. Ko te nui o te moni e ōrite ana, ko te huarahi hei tuku ki te hāpori, ki tēnā, ki tēnā, kua rerekē. Nō reira, kei te rūkahu tērā, tērā mema o te, o Te Tai Tonga, te tikanga ia me pānui ia i te hōhonutanga o ngā kōrero mā reira ka kitea mai ai te māramatanga o ngā kōrero.